Ihr rasu kasbir dijega jukuskega ihr rasu jelerge kire silikay batkem qalla kin koroka unu rastir stansiya tutullar üle bilingite blantan qalbakka ihr ol gurdug ölüner üstün tüyaqta u xomata qahlınna tutaçılar salgı u süyrerdan batın bəğirgə tüyaqtara üle kis tühmeğan ılıstılar ol eren manık tümüktürge 2 milyard solkovay tibet bu qarçını buluga pravitelstva Таз дойду баанларын кытта кепсетини үтер. Ону тәңгә бюджеты таһанан кийләр әби харчыттан үбләһәне көрер буланна. Өскөтүн баанлар кредит бердәктәнә. Саңа вата забор жукускә корат утын сетимгәр аны сас колбонуга. Бүлүгәрдә барагай тутуны үтәргә инвестиция программатын 6 сылга дәре уап бүттәра. Бу кемегәр станциялар бары үләгә кирән. Корат һинага у сетимнәрә канализациялар саңардылан уны качадди станциялар кемтата Қаз да бүк үрдіқті. Социалын солталақ тұту-тұғынан сейлі кәлір сүрреті болғайын. Өрі суда қомағы түсті, жүкізге қорат ватызы борын тұтуда бастығы түхімаға түмік дәмітінен ағы қасып. Ол күрдік тұтуыны ғытарта қал кампания зем снарядынан күтілі тәхі үйттен кейлен өрістен ағыс метрі ордық дегіне қомағы өгілдерді. Үсістінші кубометр ұғараллар қомағы тұрар станция әлөні қытылықтан 260 метрі тейтші тұрар. Манына ұғырын баран, ұғырын баран жүрді метрі станцияның бар анал 6 түннікі ұғытықсер ол кәнне бірді растанар станция қашайданыға. 4 метрі дүкті 6 түннік бар ол. Оның өз балықты кейін келбәт, уақты келбәт шарықтар балыр оны. Оның ұғышиділінен кейін нососқа келіп. Қамау дерінгі бәті Бүшеттен Аллаққа үйбе 1 метрі, Мұсырса станция үші үйбе 7 метр алдыра айтыр. Уан бастан түйіқтақ станция тәхетті 11-ғына оңғылдан бүтті салғы ұғы қашайдынықтақ 2 станцияға оборудованиялары ұлақан ағара кәлін таңасыл жалылар. Онтон бүтәхек ұны растыр станция аны саз ғымығырдері тұтылан түміктен еға. Главные насосы и прочее находятся уже на площадке, готовы к монтированию. То есть 90% оборудования находится уже здесь. Оны білінгі күрдің сұдыргүдің растабаққа үз төгіл тоқтүрен тұран станцияларының ағырдықтыра. Оны тәңі ұбағас құлорынан болбаққа кейсі туыттан ұлылар гипохлорид натрияны туаныққтыра. Жетке құлор аға аппағынай, оның беге кенеттен басқолынан туын оқылорыны ұны Кейсейті ұттан электролизіне соны оқылыры тұрған 10 тонлық тағы. Проега білген оңылдан башки бүтен хеджер. Саңа әбиек күйігер кердіғына білден тұрар ұға тарып үрдүйлі сабағаланар. Төріеті саңа батазы бору үлелетіге ұққа төлібірі үрдүйліттен. Бұға қолуан коммуналіне өңіға ортотынан түйет бірген тарып ұлатыра. Бұланнана. Тарифы бұл расти сапоставима росту качества воды. Никто не будет повышать цену, если вода, качество воды останется на прежнем уровне. Тутуны салгы ытарга күн бүгін 2 миллиард солковай ирденер. Үбілеген бопурон правительство бебескеттен усталик. Онон барата бұхарылынағына дженкер ұрасу қазбирді корат квартиратыгар ұмыйгар тіксеға. Алексей Семенов, Владимир Таюскай, Саха телевидениеті, Джокускай. Водозавор тутудыгар көрілібіт харчына төнінерігі бюджетті Никитайынчы сүрбе үй сылғадері 4 миллиард сылковай ирденер. Бұтығынан Илдархануна правительства пресс ұлыспата әйтенерін тұрар. Водоканал инвест бюджеттін 4 миллиард керіңі сылковай ылыға, мантын 2 миллиарда тутуыны түміктүргі ұғылу ақтақ. Роскоттыны рүбі аңарын бюджет толуяр аңара кередит бұйытнан. Балаған айынағы көрдерінен тұту бұлана 35 бірген толла.